ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Allah tabaraka wa taala ayat inor maze e mucirikin ókkol ziíne Allar ebadot no goríyaré but fuza gorér, itarare taajjubor sáñte Allah boyan gorédde, كيف تنكرون أيها المشركون وحدانية الله تبارك وتعالى. Tuáñra Allar sáñte cirik keéngorí gorór? Allaye tuáñrare Adomottú foida goijjé de no né? Adom accíla de no né? Tuáñra abbar no accíla de Adom. Adom mani gair moujud. Mora accíla de no né? وكنتم أمواتا فأحياكم, Allaye ziyata goijjé de no né? Ar abbar mari félaibo, ثم يميتكم, muddot fura gile goi, ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Mori zaibo goi de no né? Hoddin bade beggún mori zaibo, mori zaibo goi añára dekír. ثم يحييكم, abar ziyata goribo Allah tabaraka wa taala. Yián añára zani, lekin kuffar ókkol, mucirikin ókkol taajjub, keéngorí ziyata goribo? Foila curu keéngorí banaiyé yián kéyal no goré, yián forai giyé. No accílan de, mora accílan de, to Allah banaiyé, ar mote ziyata goitte Allattú muckil óibo né? ثم إليه ترجعون. Allar ikká añárattú beggúnottú za foribo. Allah tabaraka wa taala ye aró ayat ma hoiyé, ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Allah hísab kitab goríbolla buli ar nizor banda ókkolor beggúnore abbar tulibo. Yar bade Allah hoódde ki, هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. E zominor maze zedún añárálla faida óiye de siz ókkol asé Allah banaiyé, yián añára beggúne zani. Agor zomanar mucirikin kuffar ókkole sual goillé Makkar maze, asman zomin hone banaiyé, tuáñra rizik hone der? Fuza goillé Allah ye der, hoitó. Yar bade yó but fuza goittó. Te Allah hoódde, هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. E zominor maze zedún siz ókkol asé, Allah ye añárar faida óiye de, beggún Allah banaiyé de no né? Yar bade ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. ثم قصد إلى خلق السماوات. Allah asman zomin banai, yar bade asman banaiyé, hát tabka asman banaiyé, subhanallah, سبع سماوات. Te ze Allah tabaraka wa taala zomin banaiyé, asman banaiyé, ere mohluk banaiyé, ere añárálla rizik banaiyé, zominore añárálla buli ferac banaiyé, asmanore añárálla buli oto sakuf banaiyé, sot banaiyé, añára ere zindigi gorir, Allar niyamot háir. Te añára de asé abar cirik gorir, لا حول ولا قوة إلا بالله. Guná gorer, cirik gorer. Ikhwani fillah, Allah tabaraka wa taala añára beggúnore mari félaibo, añára ahérator maze zaiyum goi. Ere andaror maze añára keéngorí yiánore for goijjum? Duniyaittú saman loi za foribo. Duniyaittú héçe ahérator maze for gorí de siz ókkol loi za foribo, taqwa loi za foribo. Allah hoódde, وتزودوا فإن خير الزاد التقوى, taqwadar bana foribo. Taqwadar bonon mani guná cúri don, bála ham goron. Guná cúri don, jahannamore dhorai, bála ham goron, jonnot razi gorí, Allar razi goríbolla. Toi e héttor maze tuñí ahérator maze ki gorí fariba de? Cánti faiba de, noóile héçe tuáñra surate honna zaibo. Hétolla ya ikhwani, ثم إليه ترجعون. E Allah tabaraka wa taalar, Allaye forisoy der dua, tuáñra keéngorí inkar gorór, tuáñra keéngorí cirik gorór, ze Allaye asman zominore banaiyé, eçe edún hánar ciz ókkol banaiyé, faida ciz ókkol. Hoto monga monga ekkán ekkán zaga kinte hodún thiañ lage. Allar zomin hoto dam. Eçe hodún gulagala asé, hodún mas asé, hodún haiwanat asé, hodún ciz. Ya Allah, Allah tabaraka wa taala añára beggúnore buzíbolla toufik do. E hát tabka zomin banaiyé, abar hát tabka asman banaiyé. وهو بكل شيء عليم. Allah tabaraka wa taala zedún ciz banaiyé, beggúnor elóm Allattú asé né nai? Allah ín no zanibo né? Allattú ínor elóm beggún asé. Honnúa hondilla óibo, hone ki háibo, honnúa hotúnot moribo, har boc hoddúr, har rizik keéngorí aibó, Har bou honnúa óibo, har zamai honnúa óibo, ín beggún fi ilmilláhi tabáraka wa taala. E hotálla, ikhwani fillah, añáráttu yakin raká foribó. Ayator uore abbar nozor do. Añáráre Allaye banaiyé, añára hodún mohluk, añárar cúru asé, abar añára moriyum, maraiyóre abar ziyata goríbo, Allaye añáráre hísab goríbo. Yián dilor maze raká foribó. Hísab goríbo de yián dilor maze no táke de óile bela hísab guná goríbo. Yar baade Allaye de añárálla buli zominor maze zedún faida cida banai buli hoór, añáttu kelan gorí sinta gorá forer. Háiti loite duk faiyum bolla, moriyum bolla. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Zominor maze zedún mohluk, zetaráttu háibar hajot asé, Allaye beggúnore háiba buli wada loiyé. Yiánor uore yakin raká foribó. Asmanor uzu saiyum, Allaye asman banaiyé, yakin raká foribó. Zominor uzu saiyum, zedún gas, gusala, doriya, far, haiwanat, mokhlukat, kullu zalika Allaye banaiyé de. Beggún Allaye banaiyé de. Inor yakin zettót maze dilor bútore aibó, manúic ókkole Allar ebadotore inkar gorí no faribó, cirik gorí no faribó, guná gorí no faribó. Hár woktor maze Allar ekká héyal rakíbo. Guná goittó dhoraibó. Allah beggúnore toufik douk, ikhwani wa akhwati fillah. E Allar ayat inor maze ekkán bafi saile bout kessú faida.